Saluto, cari buonvenon al nuovo episodio. Ci mantene mi auscultis la interview on de Chelsea Moses al Nicola Ruggero, cai mi trashatis gin, mi devas diri. Mi tre bone conas Nicola dum multe da iaroi, li ec sequis mian curson pri lingvo planado cai plan lingvoi nella Università di Torino, esse li am spertis multe pri esperanto ca interlinguistico compreneble. Cai ja la interviuo venigis al mia menso episodon quiu occasis anta o multa iaroi. Estis eble la iarfino inter 1997 kai 1998 mi pensas che mi estis en la internazia seminario eble entrabach povas esti kai cune con Jorge Camacho kiun mi conis ec conis tian kai tie fakte ni diskutis pri la tradukoj de la roluloj Disneyaj kiel Mickey Muso, Donaldo Anaso, kai multe aliai, kai ja, ne simplas la afero, cune char, estas multa diversa i traducoi, kai ne estas ufficiala, ne diru, el dono della comixoi. Kai ecte tia mi interessigis pri comixoi en Esperanto. Nu, longa anta umedito, resto con ni, cun meditu con ni, dankon. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodio mi volas legi kai mediti kun vi sur la unua lettero e la sectio quin iam presite letteroi qui esti scribita en la iaro 1888 a Leopold Einstein en Nurnbergo. Via demando tusciante mian personon min mirigas, char en tia afero la persona dell'iniziatoro estas tute sen signifo, cae mi volus resti eterne sub pseudonimo. Sed, antau vi, mi ne volas esti cascita. Mi estas curazzisto, cae mi ricevis mian educon en la Universitato de Varsovio. Mia agio estas 30 iaroi, cae, se Dio volas, mi energie laboros por mia amata afero, gis mia morto. Mi permessas al mi esprimi la esperon, che parton de via energio nun vi volos donazi ancao alla lingvo internazia. Ricevo la plei respectan saluton de via humila servanto, Esperanto. Do mi ciam pensis pri la reservemo de Zamenhof sub pseudonimo e li usis multain. Do ne temas nur pri ni diru opportuna strategio por eviti firman censuron en Ruslando tiam. Sed vere temas pri io pli profunda. Do, ja, imago che se la agio de Zamenhof estis 30 en 1888, tio signifis che la el pascio de Esperanto alvenis ciam Zamenhof estis ancora suffice iuna, cai do, kia fido ie la afero, lia amata afero, char li havis plenan proiecton por sia vivo gis sia morto. Cai in citiu epoco estas tre malfacile trovi planon nur por unu du iaroi, ne por la tuta vivo.
Kiam mi parolas kun miaj studentoj, ŝajnas ke por ili estas eĉ pli malfacile trovi sian vojon ol kiam mi agis kiel ili, malpli ol 30. Do, mi prenu inspiron el la vortoj de Zamenhof ĉi tie, kaj espereble ili povas ankaŭ inspiri vin. Dankon pro via attento, gis morgo, kai kiel ciam, antauen, sen fine.